Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ cawˬ piˇ-oˆ. Miˉ chaw pawˍ-a ve aꞈ pfuhˇ-a leh paˍ tehˉ nehˆ g'awˆ keu ve, hk'aˇ juˬ lu pfuhˇ leh iˉ kaˆ hk'o ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ tawˇ kuˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Miˉ chaw pawˍ-a ve awˬ hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ g'awˆ keu, oˇ hk'aˬ ma g'awˆ keu kaꞈ oˇ pawˍ-a kuiˬ tawˆ-e ve k'oˆ gaˇ ve, maˇ cawˬ-a laˇ, naˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a laˇ. Hk'aˇ juˬ lu te leh iˉ kaˆ hk'o k'o, iˉ kaˆ tuˬ keu htaˇ hk'a biˇ-e, hk'aˇ juˬ lu hk'a biˇ-e kaꞈ, awˬ baˬ awˬ k'awꞈ yoˬ tawˆ-a k'o, awˬ pawˍ-a ve pa taw hk'a peuˬ sheˆ peuˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ peuˇ a laˇ kaꞈ cawˬ ve, kanˉ hk'aˇ kaꞈ na g'a ve te kaꞈ te puiˉ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu-a ve hk'e le, pon lonˉ g'aꞈ k'ai ve hk'e le yoˬ naˉ. Teˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh sho k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, kanˉ g'a hteꞈ te ve yoˬ, coˇ kaꞈ coˇ caˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ g'a chehˇ g'a lawˬ-e ceh hpehꞈ ve, teˇ nyi poˬ teˇ nyi kawˉ lawˬ-e ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ hkeuꞈ jaˇ mawˬ. Shu law ngaˬ law hk'a shehˍ yoˬ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ sha loˍ ve hk'e le kaꞈ ca g'a ve, awˬ bon g'a g'a chehˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e peu daꞈ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, yehˬ te ve a hk'e le hpehꞈ ve, venˇ shaw-a ve a hk'e le hpehꞈ ve, mvuhˇ htiˇ la ve leh mehˆ muiˉ naˆ hk'a gaˬ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve hk'aw coˇ caˇ te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yehˬ daꞈ daꞈ la ve g'a chehˇ ve, caˇ gaˇ hk'e g'a caˇ ve, nawˬ hui paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kanˉ te leh paw sha la ve maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˇ. Nawˬ hui awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ paw sha la ve nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve k'o, nawˬ kanˉ hkeuꞈ leh g'a ve maˇ heˆ, nawˬ bon daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ, nawˬ chehˇ kuiˬ daꞈ leh nawˬ kanˉ hk'a daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve tehꞈ chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ ve. Yawˇbaˍ liꞈ 121 awˬ hk'aw lo ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ leh ngaˬ cawˬ la ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ k'ai ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇbaˆ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, a shu geh laˬ ve le. G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, awˬ bon g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ bon g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ awˬ nawˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a leh g'a ve oˇ ve pa taw nawˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon chi awˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Kanˉ tiˉ k'o te ve yoˬ. Te tiˉ k'o te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 15:22 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le. Aˍmawˇriˆ chaw hui ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chu jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te luꞈ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ hk'a peu-eˬ te luꞈ, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yuˬ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ-a. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha g'a tuˉ tanˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ tuˉ tanˇ ve pa taw k'o daꞈ jaˇ ve yawˇ ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ laˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha tanˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ na piˇ ve. G'uiˬsha na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, Sawˉluꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yuˬ leh hk'aˬ ma tuˉ tanˇ kaꞈ yawˇ te ve kanˉ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na na-e te-a ve k'o awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh k'awꞈ te-a k'o, awˬ bon g'a ve. 2 Jawˇmawˇ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma, mehˇchawˇma g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve caˇ tuˬ chi maˇ peu-eˬ k'oˆ ve, maˇ peu-eˬ k'oˆ ve oˇ ve chaw hk'aˬ maˇ heˆ ve le. Teˇ pawˆ-e te caˇ lawˬ-e ve shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ leh jawˬ meuˇ chi maˇ heˆ ve, teˇ pawˆ te caˍ k'o peu-eˬ ve chi ve kaꞈ Eˇliˇyaꞈ te caˍ k'oˆ leh, te caˍ piˇ-a pa taw maˇ cawˬ ve yoˬ, peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ yanˇ k'awꞈ te caˇ te htaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve k'o, hk'a mo mo le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh caˇ tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na na-e te leh te caˇ k'o, awˬ e yaˇ te caˇ k'o, meuꞈ suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Na yuˬ leh te-a ve pa taw, ca shiˉ dawˬ shiˉ cawˬ k'ai ve. Peˍtruˆ kaꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 5:11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, teˇ haˉ maˇ g'aˇ ca ve teˇ hkeh maˇ g'a. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh g'uiˬ htaꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh te ve teˇ yanˇ yawˇ teˇ co-e maˇ g'a jaw ve, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh kaꞈ hk'a biˇ k'ai ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chi awˬ bon g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ hkawꞈ k'awˇ te leh, 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te ve tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ma ka naˉ ehˉ 9 te 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw bawˬ paˍ lehˬ hk'a maw maw bawˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Yawˇ hk'aˬ htaˆ tu la tuˬ ve le. Ngaˬ teˇ hkui jehˇ taˍ shaˍ, ngaˬ laꞈ sheh pehˉ leh teˇ hkui zuhꞈ taˍ shaˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ moˍ lonˉ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Bawˬ ve chaw, kanˉ maˇ te ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve le. Gaˬ la tuˬ ve awˬ meuꞈ ve kaˆ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ taˇ caˍ le, kanˉ maˇ te ve chaw k'o awˬ taˇ caˍ tehꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ oˉ k'oˍ lo te leh hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ htaˇ nawˬ awˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, kanˉ maˇ te k'o awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ 3:10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chaw yaˇ awˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ maˇ te k'o awˬ bon maˇ g'a le. Kanˉ te htaˇ awˬ bon g'a ve chi htaꞈ pa taw leh, kanˉ te htaˇ awˬ bon g'a ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te htaˇ awˬ bon g'a ve mehˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o nawˬ hk'aˬ ma te g'a te, te deˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ ne le. Te deˇ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mvuhˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te ve kaꞈ hk'e le yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ teˇ k'o g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ bon kaꞈ g'a leh awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ shinˉ cawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ cawˬ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'oˆ taˍ ve, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Caˬ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ taˍ k'oˆ ve le. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ piˇ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ k'o maˇ g'a naˉ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, te a ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ ve. Chi pa taw, maˇ te k'o maˇ g'a ve, te k'o g'a ve k'oˆ ve awˬ tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ 5000 2000 1000 piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 5000 g'a paˍ 2000 g'a paˍ chaw te ve te ve pa taw leh, 5000 g'a paˍ chaw 5000 k'awꞈ g'a leh 10000 g'a ve, 2000 g'a paˍ chaw 2000 k'awꞈ g'a leh 4000 g'a ve k'oˆ lo naˉ, 1000 g'a paˍ chaw maˇ te maˇ te ve pa taw, maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ leh cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha chaw maˇ cawˬ ve chaw geh k'o yuˬ tawˆ leh cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ ve, maˇ cawˬ ve chaw k'o leuˉ leh piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te, te leh maˇ g'a ve chaw htaꞈ teˇ k'o piˇ-aw. Maˇ te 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 leh maˇ cawˬ ve haꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Chi pa taw kanˉ maˇ te k'o awˬ taˇ caˍ k'o, kanˉ maˇ te k'o awˬ bon taˇ naꞈ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ kanˉ te ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ shinˉ cawˬ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ 66 hk'awꞈ, 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, chaw 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 97 g'aˇ lehˬ, haˍ k'ai g'awˇ k'ai ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ maˇ sha-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ kanˉ te htaˇ tiˉ k'o, g'a-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ maˇ te ve jehˇ a laˇ k'o maˇ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ chi awˬ bon g'a ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Tawˇ naˇ ve ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chaw bawˬ paˍ lehˬ piˉ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ goˇ yanˇ htaˇ ca shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ gaˬ k'o tawˆ-e maˇ gaˬ, ca caˇ maˇ g'a. Chi pa taw mvuhˇ goˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ shaw hpoˆ ve chaw, chaw yaˇ maˇ heˆ, piˉ g'awˆ ceˇ. Chi pa taw piˉ g'awˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve chi chaw yaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve, ngaˬ hui caˇ ve, ngaˬ hui yehˇ ve hk'e le, mawˇ la htaˇ awˬ pon haꞈ shaˉ ve, naˍ la gawˬ la htaˇ awˬ pon haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˇ pun k'o teˇ pun awˬ haꞈ shaˉ, ngaˇ pun pun-a leh teˇ pun k'o awˬ le, ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, teˇ pun k'o awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve leh bon te shiˉ te tuˬ loˍ ve, teˇ pun k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ caˇ htaˇ loˍ ve yehˇ tuˬ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve nyiˇ pun k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le le loˍ ve awˬ ceuˬ yehˇ k'ai g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ maˬ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ maˇ g'a kaꞈ chi maˇ yehˇ ve k'o, awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ maˇ cawˬ a taˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maˇ g'a kaꞈ hk'aˬ maˇ maˇ yehˇ, haꞈ shaˉ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teh aˉ k'o, ngaˬ hui chi awˬ peu a laˇ teˇ diˬ cawˬ la ve yoˬ. Teˇ diˬ k'oˆ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a ve awˬ hk'aw lo chi maˇ heˆ kaꞈ chi maˇ heˆ, maˇ k'o maˇ ve, i k'o i ve hk'e le, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ taˍ g'a ve teˇ nyi taˍ leh haꞈ shaˉ k'ai k'o, nawˬ kanˉ maˇ te ve teˇ nyi kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ ve chi awˬ diˬ chi cawˬ a laˇ tuˬ ve, nawˬ bon te aˉ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ leh awˬ bon cawˬ a laˇ tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, awˬ bon g'a g'a leh awˬ shinˉ kaꞈ cawˬ piˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ mehˍ, mawˇ la leh suh la oˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ caˍ laˇ mehˍ tehꞈ maˇ k'oˆ law vaˬ. Piˇ g'awˬ nyiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi ca caˆ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ law. Mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon mvuhˇ goˇ yaˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ca leh haꞈ shaˉ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ la gawˬ la htaˇ k'o yehˇ tuˬ ve, mawˇ la shi la htaˇ k'o yehˇ tuˬ ve, awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ cawˬ leh chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh kanˉ te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve cawˬ k'o, ngaˇ pun awˬ hk'aw lo teˇ pun awˬ bon te leh teˇ pun awˬ haꞈ shaˉ leh shehˆ pun awˬ hk'aw lo ceh, teˇ pun a yeˇ a laˇ k'awꞈ te k'o, awˬ kaˍ awˬ nu nyiˇ pun ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon yehˇ k'o, ngaˬ hui ca g'a ve teˇ hpaˍ chi maˇ mehˍ chehˇ-e. Awˬ bon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, awˬ shinˉ kaꞈ cawˬ tuˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ veuˬ. Mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ ve haꞈ shaˉ veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ paˉ teˇ caꞈ naꞈ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ-e htaˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh teˇ chi pun teˇ pun tanˇ ve htaꞈ taˍ leh, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve bon te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi oˇ teˇ paˉ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui mawˇ la htaˇ awˬ pon haꞈ shaˉ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ ve nyiˇ pun cawˬ ve yoˬ. Teˇ pun awˬ hk'aw leh ngaˬ hui mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pun awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun leh ngaˬ hui bon te ve tanˇ ve luˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ chi g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˇ pun tiˉ pehˍ ve naˉ, teˇ chi pun maˇ pehˍ. Ngaˇ pun tiˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pun awˬ haꞈ shaˉ tuˬ hpehꞈ ve, nyiˇ pun teˇ pun awˬ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun keu tuˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu bon laiˉ ceuˬ ve awˬ pon te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, teˇ meunˍ g'a ve k'o, nyiˇ hinˉ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Teˇ hinˉ lehˬ haꞈ shaˉ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hinˉ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ taˉ, sorry, ngaˇ hinˉ g'a k'o, nyiˇ hinˉ yuˬ tawˆ ve naˉ, teˇ meunˍ g'a k'o awˬ hk'aw leh awˇ hinˉ yuˬ tawˆ ve, nyiˇ hinˉ awˬ haꞈ shaˉ tuˬ hpehꞈ ve, nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw leh bon te tuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'aꞈ te ve pa taw awˬ bon g'aꞈ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hpu tanˇ taˇ ve leh haꞈ shaˉ ve g'aꞈ te ve pa taw, awˬ shinˉ kaꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, Ceˇ paˍ caˍ ma htaꞈ taˍ leh loˍ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ hawˍ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ htaꞈ hkawnˍ ve hk'e le, paw sha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ tuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve k'o, ngaˬ hui awˬ shiˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ bon g'a leh awˬ shiˉ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te laˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ tawˆ la htaˇ tawˍ taˍ laˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh nyi ma yeˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh teˇ nyi ma k'awehˇ lawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, haˍ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ bon g'a taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ shiˉ cawˬ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, laꞈ sheh te ve kanˉ teˇ maˬ le le kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˉ htaˇ loˍ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve k'o nawˬ awˬ pon daꞈ tehꞈ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, shu yiˍ cawˬ ve htaꞈ ceh nyi hk'a taˇ suh sheˍ, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ te tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ shiˍ piˇ. Nawˬ te tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ shiˍ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Nyi teˇ cehˇ htaˇ dawˇ puiˉ ve nyi ma loˍ ve chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ po bon uiˍ ve, dawˇ puiˉ ve nyi ma htaꞈ peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Dawˇ puiˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a. Dawˇ puiˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hpehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ.